Bona tete na bona yeyende dindolo na musango ba be dongo lasu o dina la tete muna na ndi musangi. Amen. Onyola jowe lasu la bunu bwa wenge di mala o langa o kalata minia dum na dum na minei miemba samba na te na dibwa nde biana di malanga mo esele na dilonge mwenge bewia beba na dum na miba musungedam amabele. Musungedam amabele bupemba ya bupemba na senginin kabuniate bupemba ya bupemba onyolamde awedino onyolamde atakino awedina panasiwo bupemba ya bupemba. Amen. Minia dum na minei miemba samba na te na dibwa ote netela bena omasu mwete na motelema osi ma wana mwenyalambo ombo wao dibie lanya jangwa dibiposonge yao nde mbamba bilema emawondone nyilema asibi sangilane nde bambale babi dolisane. Amen. Bandolo o Yesu ini kusamyemba ima bolande biso epolo olanga elangisan nde na diwengisan letete na motelema na kwaleso na motadi bie motelema na motadi bie malia mabosome nde na poto etum na motelema motelema esonde nja motelema atetinu moto ye na ye nebe lo alo no sukudu ebi nenge mambo mlopo na mwakusa mitila misadi motelema atetinu moto ye na mambo mo milolonge mabukino na mo asobe kanisi dongamen nde motelema ende nunyena numalange sisengane lao la loba kalambo la bwam numalange mbinda kalambo angameno otonglane na sebe onyola museng mwao moto elema ye nde moto ye na nusibinge etemelasi moto elema ye nde moto ye na numawande ngi ese ye matengene bipuma bamudi moto elema ende nunyena onyola tonyola bu nde yesu atano akwala na asango lakise babo ebanja basi binjema babolano yana obola labu kopsan na ngolo wake. Ɓá mɛ̌nɛ́ ndé ná njé ɓá māɓolanɔ́ mɔ́ ndé e tɛ́ŋgɛ́nɛ. Nyánika ndé sɔlɔpɔndí na myanu má ɓoɓé má mitúsana ɓénánɔ́ ɓá wɛlɛ́ ó sɔɓɛ ó ndɛ́ki yɛ́sɛ̄ ó lɔŋgɛ́ lá wɛ́ŋgɛ. Ndé ómbásane dúmánú motelema obɛ́nɛ pɛ́ moto a dibíɛ́ nyéná yé na epasa kálati é makwále anɔ́ kalambo láō lá ɓosóli ó lê ndé na ókwe ó pɔ́tɔ na motelema. Nyana ná níka é nɔ́ elema abɛ́nɛ pɛ́ myanu má njóŋga. Moto a dibíɛ́ e ndé nú nyéná nú manɔŋgɛɛ́ jaŋgamɛ na ŋgeá maɗaŋgwanɔ́. E ndé nú nyéná nú mapúlɛɛ́ dibíɛ́. E ndé nú nyéná na kwalɛ ná ntɔ́ndí nɛŋgɛɛ́ mbéndá Yehova na bupɛ mɔ́. E ndé nú nyéná nú sí mésɛlɛ́ tǒmtǒm ná eyoɓo na mayá ndé ɓá dúwanɛ mɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ moto a dibíɛ́ e ndé moto nú mawasɛɛ́ ó ɗɔlisanɛ lóɓa. Ó tete na ɓân ɓato ɓá ɓanɛ́ mɔ́ nyásû tá áŋgá mɛ́ mpɔsɔ njíka nyay a tóŋgó á matɛ́mɛnɔ́. Nabi nabi na diyaba ende ó ɓoɓé ka póndá kwála lé yala ó ɓoɓé pɛ́ ndé ye á nɔŋgíná ó ɗemɛ lásu ndé ɓola lásu lá Kristo malɔŋgɛ́ másu di matimbísɛ́lɛ́ bisɔ́ nyai ní pɛ́pɛ̄ nyai a penya na ɓola bisɔ́ ɓelóŋgísánú ó tɔ́ndɔ ɗɔlisanɛ tetɛ́ ndé na jana ná dîn ɗɔlisanɛ díɓɛ́. Dibɛ́ láɓɛ́ ó wánda dibíɛ́ e ɓánjá níka ndé e maɓolɛɛ́ jándá ó nyóla loŋgɛ́ lásu. Eyala é momɛ́lɛ́ bisɔ́ ná di sí wánda póndá nyána e ɓɛ̂n bwáō ɓosó e ɓoló póndá wɛ́ŋgɛ na ŋgiésé ná e matómbɛɛ́ ówásē Kiesɛlɛ tɛ́ na ɓelɔŋgi ɓásū ɓé ɗaŋgweka póndá mpúli mwá póndá wɛ́ŋgɛ yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ di mɛndɛ́ ndé túŋgɛ wɛ́ni dí sí máɓwánɔ́ nyɔŋgi. Wɛ́ni dí sí máɗɔlisanɛnɔ́ tetɛ́. Múna tetɛ́ múna yeyɛ di síɓɛ́ ɓé elema. Ndé di weŋgísánú jésɛlɛ ndé ná mwɛ̌nɛ́ nú má mudí mwá Yehova mú tútɛlɛ bisɔ́ ŋgeá loŋgɛ́. Ná dí wɛlɛ ɓɛ́ loŋgɛ́, dí wɛlɛ pɛ́ ndé jaɓanɛ loŋgɛ́. Momɛ́nɛ́ á na museya láō ó nyóla owá na mbá ó dina lá Yésu Kristo musungedi ásu. Amen. Na maɓolá awa masôma nyóla bôn mbunyá. Maɓolá awa masôma tetɛ́ ó nyóla ewɛyá loŋgɛ́ na maɓolá pɛ́ wa masôma ó nyóla yéne yala. Midiyo má wɛ́ŋgɛ mi maléyɛ́ bisɔ́ mambo má ŋgínya má nyai na nyai méná má mawánɛɛ́ ndé dibúmbé ónîn wásē. Di lámbɛ tɛ́ matôy ó seŋga milɔ́ŋ makwédí mákɔ́ madíɛ́ pɛ́ ndé bisɔ́ na ɓɔ́ŋgɔ́ nyɔŋɔn yɛ́sɛ̄. Di lámbɛ́ tɛ́ matôy ó nyúŋgumɛ Man ma nyai na nyai. Me na mende bepuma ba bebolo beyobo bebolo ba bato bena babende dipita oyo nyola wase buka te. Ate son leya biso ngea aleya biso dia. Masosme wa Yehova lobala ndedi na osuele biso obanga nongo kanin wase de na jeme yetimbisele bedemu basu penya onyola eduba na la munango Kristo Yesu nde na jongise na longwa belelasu ngedi po onyola ngedi yese amasosme wa nyola mkusa na bana banyu we tobotobo ate ungwane babo na ponda esibe babo ndendele na masosme wa sango nyola mambo wa masu oweni pasa sontanele nyino nde na oweni pe bubu titino nyola ponde onye na nyaya maluba bona bane bama wana no onyola din janda to dine na mabele wa o nyola mwimba mongo ntenge ndi belanta omwene mwa mundi mwa wasi nde mutimile beyo mabosambo ate lele ndi dango lele ndi dango obati petele bana bongo poso nge ya lunge na babe lunge bonu bunya bwende bongo papa loba bonu bunya bwende bongo tinda mamongo okase tumba na mbotango wabe pete biso mudio mpepe mwa jatele na mnyenge mwa monyi mube dongola tiki onyola babese bena bameme ye otimbe na owa okengenge yalango na la Yesu Kristo sango atete ya sunye omo dina longo di duba beja ni alongo di ye jemi alongo di bolane wase kana jeno moy bola biso da wenge kana miya mese lakisema usema su kana biso pe di malakiseno ma usema baba ma usane biso usidiele biso makekisa nde sunga biso bobe banja jani ya jende longo na nginya na sesa bibebese amen momene Yehova atinde winda mo asebe ye binyo nje ye binyo musen na la Yesu Kristo.